رقم چند گوانی ما گوشت بتا ندید؟ شاید آه شاید کیش نخوری گوشته با. باشه باشه دست باش. سلاف بینه زاری که مانجی وکو دیاره کو نیما دویت نابینا بجین هلو رواندزه دست بکیده وکو نیما یکی هلو ریکا یاریزان خورا بارزان گدار دقا 21 بجین گل کرد بو کو تازه جی نیوا دوی یاری دست بکیده و نابینا رواندزو هلو خلا پلای که کردستان کو هر دو یانت اداره سورانن کو او نیوا دوی یاری گل که به برانبر برجواندیا یانا هلو ده تازه جی نیوا دوی یا دست بکیده و یاریا بردوام و اول سر شاش زاری کرمانجی شوک راست خو و هوای بینر تکار گواستن. وطنية. Bînerê zarî Kirmancî ewa diyar ku nîva duwêt navbeyna Rwandiz û Helo Prevecî ku taze jî bi jinyana Rwandiz golek kird û taze jî yarî bi golekê bo her du la wek heve ku yariya bijin ev yariya bijin xula pileyeke Kurdistanê navbeyna Helo Rwandiz da ku Helo nîva yekê li xuleka 21ê rêka yarîzanê xwe re Barzan Guhdar gola yekê kir û taze jî sereta nîva duê bi yana Rwandizê yarîzanê wê şiya gola beramber tomar ket û taze jî yarî ya wekeve bi golekê bo her du la ku ev yariye bêjîn li xula pilekî Kurdistanê ye navbeyna her du yanê Rwandiz û Helo ku birêveçî ku her du yanê îdara Soran in ku şaroçkê bilê birêveçî de ku yariya dihatî jî ya yana Helo digel Şorîcel yarîgeha Şorîcew û yariya Rwandizê jî hel yarîgeha xol Berdem cemawerê xwe digel tenahiye ku tenahî jiyaneka badînan e li Duhokê. Wekî ya diyar e li ser şaşê Zarî Kirmancî re yariya berdewam e ku ev e nîva duye bi rêve çî tê di navbeyna yana Rwandizê û Helo ku yarî jî bi golekê ya wekhev e bo her du la ku ev e li xola pilekê Kurdistanê bi rêve çî tê gera bijîn gera yazdê ye. Ku li nîva yekê heloşiya golekê tomar kedin û Rwanda çi nebû û hindek yariyê dîke eger bo hewe bide me diyarkirin Baban Şorîce ew jî 0-0 bû tenahî Çemçemal ew jî her 0-0 bû ku tena nîva yekê heloy golek kir bû bes piştî destpêkirina nîva duê Rwanda golekê biketin û taze jî yariya wek hevel Bi golekê bo her du la ku her du yana bêjin yana Rwandizê û yana Helo ku de xulê bêjin rabirdû de şabûn bêjin Helo 11 xal hebûn û Rwandizê jî 10 xal hebûn taze jî eger yariya ho berdewam bîtin wekevî jimare xalên yana Helo dê bine 12 xal û Rwandizê jî dê bine 11 xal. Her çende bêjin rewşa wan ne ya baş e çunke helol rêza dehê tê din û Rwandizî jî rêza yazdê ku rizgarî komkirina 25 xala serê lîsteya girti koyê jî 25 xala ku xalê wan yeksan e ciyawaziya gola li rêza duyê têtin. Pîşesazî jî li de yarî rabirdû şe 24 xala ku keteve û li rêza sê bêtin û sêmêl jî rêza çarê têtin 19 xala. Ku li xola Pilekî Kurdistanê salane pirrê veçîtin li Herêma Kurdistanê ev xole bêjin yek qonax e ku li kotaya her bêjin kotaya xolê du yane dê serkevin bo planaya bû du yane jî dê dabezin bo xola pile du. Taze jî wekî ya diyar ser şaşê zarê Kurmancê re ku nîva duyê ya berdewam e her du yaneyê pêkola dikin bo ew ê bişên golekê toma goma gola serkeftinê tomar bikin û yarî bike de du gol beramber golekê. Taze jî wekî ya diyar ku ev e ku heloy hêrişeka dî birdû golekê bes diyar e offside ser hate girtin û Ew jî yarîzanê yana Helo Neşa golê ketin. Taze jî yariya berdewam e navbeyna Helo Rwandiz ku li yarîgeha Bilê ya pirrê ve çîtin. 54. کمی دو 54. 40 دقیقه. Ha peki ha. چند دقیقه برو؟ Bele ben olsun. Bînerê Zarî Kirmancî wek wa diyar e ku li ser şaşa Zarî Kirmanc sa diyar e ku yariya navbeyna Helo Rwandis ya berdewam e bi wekhevî ku bo golekê bo her du la ku li nîva yekê yarîzan bêjin Barzan Godal li xuleka 21ê gola yekê bo Helo kird û sereta nîva duyê yarîzanê yana Rwandişan gola beramberê bû ya ya Rwandis tomar ken û taze jî yariya bi golekî ya wekeve bû her du la. Wek diyar e ku yana Helo yarîzanekî dike birde nav sahib û ew ê bişêtin hêrişa be çûngel wek diyar nav bijîn erd û cemawerê xwe ye ya hemî pêkola diketin bo ew ê bişêtin her bijîn ya pêkola diketin bo ew ê bişêtin gola serkeftinê tomar biket û sê xalê sê xala nav erd û bijîn cemawerê xwe bête derê bo ew ê bişêtin rêzbenda xwe baştir biket ku taze wekî me amaje pê da ku bijîn de yariyet rabirdû da yana Helo şaye 11 xala ku keteve ev jî yariya 11 ye ku de bijîn yariyet rabirda 11 xal hebûn û li rêzbenda dehê têtin yana herçî yana Rwandizî e wê jî de xalê de yariyet rabirda û li rêza 11 têtin enî bêjîn tenê xalek ciyawaziyet nabeyna Helo Rwandiz de herçî vê yariyê beteve dê şêt sê xalêt yariyê dest xwe wêxîtin û dê şêtin PG xwe rîzbenda xwe la pilayeka Kurdistanê baştir biketin. Wekî me sereta ma jê da bêjin pêş gera yazdê dest pê biketin yana rizgarî ku ya şarê Kelar e bi kokirina 25 xala li serê rêzbendê girtiye yana Koyê jî komkirina 25 xala bes ciyawaziya çar gola rêza duwê têtin û yana pîşesazî ji ku ewî jî yaneka Silêmanî ye bijîn ciyawaziya xalekî li rêzbenda sêyê têtin. Ku taze jî wekî li ser şaşê zarî Kurmancî ra diyar e ku yarî ya berdewam e di navbeyna yana Rwandiz û yana Helo ku her du yane yê îdara Soran in. Her du yana dipêtin pêkê xwe baştir bikin. Eger her her çi nebîtin bişên ev sala xwe li pilayeka Kurdistanê bihêlne ve bo ew ê bişên salê dahatî de yarîzanê baş bînin û bişên rêzbendeka baş dest xwe bêxin û xula pile yek serkevin bo xula pilena ku yana Soran take yana îdara Soran e ku li xula pilena ya yariyê diketin bes wekî ya diyar e ku encamê wê encamê wê encamê wê wekû encamê wê wekû pêwîst encamê wê wekû pêwîst nîne ku taze bêjîn 17 xal hene û li rêzê xarê têdin û herçî yana Çomanî şek û ew jî take yana devera bêjîn îdara Soran e ku ew jî li xula pile du yariyê diketin û ku yariyek eger em dixeletêm yariyeka kirdi di wê yariyê jî de wek heviya derçûy tenê xaleka heye herçî yana Rwandiz û yana Helojin Gor Xula Pileyeke Kurdistanê yariyê dikin yana Helo 11 xal de xulê rabirdiya bi dest xwe xêtî û li rêzbenda dehê têtin yana Rwandizê jî tenê deh xal hene ew jî li rêzbenda dehê rêzbenda yazdê têtin û wate bi ciyawaziya xalekê li du yana helo têtin. Her du yana yê pêkolê dikin bo ewey sê xalê vê yariyê dest xwe bixin û rêzbenda xwe li xula pileyekê di Kurdistanê baştir bikin. Eger bêt û helo vê yariyê bete ve dê şêtin Jimara xalê xwe gehînte 14 xala û herçî yana Rwandizî şe eger vê yariyê betere û sê xala vegere tere şarê Rwandizê dê jimara xalê wê bine dê bine 13 xal. Ku taze jî yariya wekeve bi golekê bo her du la ku wekî mamaje pêda yana helo li nîvayekê li xuleka 21ê rêka yarîzanê xwe Baharcan Gudar şiya gola serkeftinê tomar ketin. Yana Rwandizê jî gel destpêkirina yariya duwê li nîva duwê şiya gola wekevê tomar ketin taze jî ev hêrişeke bû yana Rwandizê ku yê pêkola diketin gola serkeftinê tomar biketin bo ewey bişêtin sê xalet yariyê dest xwe bexêtin keve hêrişeke bû yana Rwandizê nav bijîn 18 xelên de boye bişêtin sê xala dest xwe bexêtin yana helo jî Ya pêkola diketin topê bêjîn li yarîgeha xwe dûr bêxîtin ev e faula diyar hate girtin ser yana Rwandiz berjewendiya yana Helo da ku her du yana dibêtin her du yana pêkolê dikin bo ew her hîç nebîtin bişên eger xesaret jî nebin wek hev derçin û her du la bi xalekê li yarîgehê bîne derê taybetî yana Rwandizê çunke yana Helo yê hemû pêkola diketin ku li nav erd û cemawerê xwe Ya pêkola diketin sê xalê yarî dest xwe bêxet bû ew ê bişêtin rîzbenda xula pilayêka Kurdistanê jimara xalê dikol 11 xala berz ketine bû 14 xala û rîzbenda xula pilayê Kurdistanê bişêtin cihê xwe vê xulê parêzîtin û eger neşêt rêzayekê û duyê dest xwe bêxîtin bes bişêtin rêzê pêşew dest xwe bêxît bû ew salê dahatî ziyatır xwe amade biketin bû ew xula pilayêka Kurdistanê. Serkevît bo xula plena ku taze jî ev e li ser 6000 kurmancî ra diyar e. Fauleke bo yana helo yarîzan rahêner desta kargerî hemiyet hewl den ku yana helo vê yariyê de sê xala dest xwe bêxît û sê xala kete diyarî bû cemawerê ku cemawerekî zor ev rolê re amade bû. Ev jî faulek bû ev bes yana golçê yana Rwandisê şa topê vegirîtin û taze jî yariya berdewam e wekî ser şaşê zarî kirmancî ra diyar e ku yarî bi golekê bo her du laya ya wekhev e. Were îre were. Bînerê Zarî Kirmancî wekû ya ser şaşê Zarî Kirmancî ra diyar e ku yariyat navbeyna Helo Rwandiz xula pileyekê li Kurdistanê ku her du yane yêtî îdara Soran ku yariya wek heve golekê bû her du la ku li nîva yekê li xuleka 21ê yarîzanê yana Helo jimare 11 Barzan Gudar şiya gola yekê tomar biketin û nîva yekê jî Take golekê li berjewendiya yana Helo kotayî pê hat li nîva duê û ku yarî dest pê kir heve her zû yana Rwandis ya rêka yarîzanê xwe jimare 11 ku her her du yana jimare 11 gola kirî ku yarîzanê yana Rwandizê ew jî şa gola wekeviyê bû yana xwe tomar kir û taze jî yariya berdewam e golekê bû her du la wekû me amajeş pê da ku Her du yan îdara Soran in ku li xula pileyekê Kurdistanê yariyê dikin ku li yana Rwandis bêjîn de yarî tirabirdûya şe de xala kop keteve û li rêzbenda yazdê têtin herçî yana Heloşe 11 xal hene rêzbenda bêjîn rêzbenda dehê têtin ku bi ciyawaziya Xalekê yana Helo ya pêş yana Rwandisa ku ev xula pilayeke Kurdistanê salane herêma Kurdistanê bi şêweyê qonax birêveçîtin ku du yarî serkevin bo xula pile nayab du yarî serkevin du yane serkevin bo xula pile nayab ku taze jî de xulêt rabirdî da ku ev Bêjin gera yazdeh birêveçîtin bêjin rizgarî komkirina 25 xala şaye serê rêzbendê bêtin û her çi yana koyê je heman xal hene bes ciyawaziya gola rêzbenda duwê tidin ku eve hêrişeka dîke ye bo yana Rwandizê bo efwan bo yana Helot bêtin gola serkeftinê tomar biket û berdem cemawerê xwe û li ser yarîga erdê xwe divêtin sê xalêt yariyê bigerê te ve bo ew ê bişêtin rîzbenda xwe baştir biketin xula pilayêka Kurdistanê. Ku taze jiya diyar e li ser şaşê Zarikmancî ku yariya berdewam e li xuleka bijîn nêzîk bîne ber xuleka 75ê ku tinê bijîn 15 xulek mane demê yariyê her du yaneyê pêkola dikin bo ew ê bişên gola serkeftinê tomar bikin û. Sê xalê tiyariyê bigerin taybetî yana helo ku li ber dem cemawerê xwe û li ser erdê xwe ye vêtin sê xalê yariyê bi xwe bibetin. Herçî yana Rwandizê jî ew jî ya pêkola diketin ku sê xalê yariyê bi dest xwe vêxetin û bişêtin rîzbenda xula pilayket Kurdistanê bişêtin cihê xwe parêzin. Eger neşêtin encamê wekû pêwîst dest xwe bêtin û bi ser kevît bo xula pile nayab bes bişêtin xula pile yekê Kurdistanê bimînte ve. Bo ew ê bişê di salê dahatî de bo ew ê bişê di salê dahatî de xwe baştir amade biketin û û serkevît bo xûla Plenaya ba Kurdistanê ku xûla Plenaya ba Kurdistanê takeyana îdara Soran ku beşdar e li vê xûlê yana Soran e ew jî bêjin rewşa wê ne ya baş e ev sal e ku encamê wê wekû pêwîst ne ku her çende rahêner jî gorî û yarîzanînan ku taze bêjin du yarîzanê biyanî êt îne rêza yanê bo ewey bişêtin li qonaxa duê encamê baş dest xwe bêxîtin û xwe hem xûla pilenaya bimînte ve hem bişêtin encamekê şayiste ku bi dilê handerê yana soran bîtin dest xwe bêxîtin ku her du yanê bêjin helo Rwandisî jî xûla pilayeka Kurdistanê yariyê dikin. Ku bêjin her du nûnerê yana bêjin îdara Soran in ku li xula pileyeke yariyê dikin. Her çi yana Çoman ji ew jî li xula pile du ew jî her yaneka bêjin îdara Soran e li xula pile du yariyê diketin. Wekû Zarî Kirmancî hîviya serkeftinê bo hemî yanê îdara Soran her çi yana Soran e yana Helo ye yana Rwandizê ye yana Çoman e ku li tepa pêy Yariyê dikin hîva serketinê bo dixwazîn her wiha bo hemî yanê dîke ku her xuleka ciyawaz bîjin basketbol bîtin her çi xuleka dî bît yarî bikin hîva serketinê bo dixwazîn û hîvî darîn encamekê şayiste ku bi dilê handerê îdara soran bîtin bi dest xwe vêxin. Ku taze jî em li xuleka 75ê ne yarî Helo Rwandiz wekû me amaje pê da ku yarî ya berdewam e bi golekê bo her du la ku nîva yekê li xuleka 21ê yarîzanê yana Helo Barzan Guhdar Şah gola yekê tomar ketin û nîva yekê jî her ku encamî bi golekê çinne berjewendiya yana Helo kotayî hat. û li nîva duwê her gel destpêkirina nîva duwê yarîzanê yana Rwandis ew jî her jimare 11 jimare 11 ye bêjin Mihemed Ezîz Şah gola wekeviyê tomar biket û taze jî yarî bi golekê ya wekeve bo her dûreka ve jî hêrişeka dîke bo yana helo yê hemî pêkola diketin bo ewey Gola duyê tomar ketin û sê xalê yariyê bo xwe betin bo ewey rêzbenda xula Pilayeke Kurdistanê. Bişêtin jimara xalê dixwe li 11 xala bikete 14 xal û û ziyatır berev bêjin rîzbendê pêşeve ser bikevîtin. Herçî yana Rwandizê jî ew jî ya pêkola diketin hêrişê pêçewana dibetin. Eger neşêtin serkeftinê jî tomar diket bes her çi nebîtin wek hev bîtin ku taze me mamoste pê da ku golekê bo her du la yariya berdewam e bo ew ê xalekê vegerite şarê Rwandizê ku yariya dahatî ku li heftiya dahatî dê pirêve çîtin. Ku yariyê di Xula Pileyeke Kurdistanê di roja pêncşemî û heynî birêve çin. Yariya dihatî yana Rwandizê digel yana tenahiye ku ew jî yaneka bêjin Badînan e û yan yariya yana Helo jî digel yariya digel yana Şorîce ye. Edê li derve yarîga xwe yariyê ketin boye yana Helo yê hemî pêkola ketin û çendîn yarîzan bêjin pê gorka pê kirdî bo ewey bişêtin wek heviyê bigoritin bo serkeftin û sê xalêt yariyê bi dest xwe vêxistin. Her encamekê dîke yan her ciyawaziyeka dîke çê bîtin navbeyna yariyê de her çi yan ye bişêtin goleka dî tomar biketin em dê bo hewe bîner û bîserê Zarî Kirmancî bêjîn baz bikin ku taze jî li ser şaşê Zarî Kirmancî bi şêwekê rastexwe yariya tê te veguhastin ku yarî jî golekê bo her du yana ya wekeve. Muhammed Aziz jimara 11 ew 11. Muhammed Aziz dest Bînerê zarê Kirmancî ku cemawerê yana helo yê piştevana yana xwe diket ku ev taze jî fauleke li bêjîn piş 18 qedemiyê ku bêjîn piş xala penartiyê ya bo yana helo hatiye girtin û cemawerê yana helo jî yê piştevana yana xwe diketin bo ewê bişên yarîzanên yana helo yê handen bo ewê bişên gola serkeftinê tomar kirin ku taze wekî me amaje pê da ku yariya berdewam e navbeyna yana Rwandiz û yana Helo da golekê bo her dû la ku gola yekê bêjin gola yana Helo ku li nîva yekê hate tomarkirdin û gola duyê jî ya gola beramberbûnê ya yana Rwandizê li nîva duyê hate tomarkirin. Ev fauleke bo yana Rwand bo yana Helo bes diyar e Neşan durustî cêbecê durustî cêbecên ev ev topeka birên topeka zora metirsîdar bû ke yana helo bêjin yarîzanê yana helo jimare de arastey gola yana Rwandizê ka beş golçiye yana Rwandizê bi zîrekane û digel Yarmetîdana stûna golê şa topê bêjin gola xwe dûr bêxêt û bûye bêjin zawiye ebû ewey bes wekî taza diyar e ku şeşaşê zarî kirmanc ra diyar e ku golçê yana Rwandiz bêjin yê tûşî pêkanê bûy ku yarîzan û rahênerê hewl den bêjin hestî neve bo ewey yarî ya berdewam bîtin. Belê bîneran wekî me amaje pê day ku ev yana Rwandizê û yana Helo xula pileyekê Kurdistanê yariyê dikin ta hêşta jî yariya ya hêşta jî yariya berdewam e di navbeyna Rwandiz û Helo ku yarîzanê yana Helo rahêner desteka rahênera serokê yanî hemî dibêjin ev e top ev top ev destê yarîzanê yana Rwandizê ket û zerbe ceza bû bes diyar e hekemî bêh guh dane hîç Yarîzanekî yariya berdewam ketin û ku taze jî yariya berdewam e ku taze golçiyê yana Rwandizê dê topa destî de dê arastey nav yarîgehê ketin bo ewey yariya berdewam bîtin. Her çend dibêjin taze li xûlê cîhanî var tê tevkarînan bes diyar e li xûla bêjin xûlê li Kurdistanê çi xûla pile niha bî li xûla pile yek bî li xûla Pile du bîtin var meyîne ne xwe bêjin ku hekem vegere teve bo varê û bo ewey bizanîn tekîd keve da xwe bêjin penart bû yan penart nebû. Belê bînerê zarî kirmancî ku wekî me amaje pê day ku yana Rwandizê û yana Helo ku li takeyanê îdara Soran in li xula pileyeke Kurdistanê yariyê dikin yana Soranî jî li xula pile naya bû û herçî yana Çoman je Xola pile bêjin pila du yariyê diketin wekû zarî kirmancî hîviya serkeftinê bo hemî yanê îdara soran dixwazîn û hîvîdarîn hemî yariyê dahatî de serkeftinê tomar bikin û sê xalê yariyê çi li derve yarîga û çi li nav yarîga û berdem cemarê xwe yarîgahê bêne derê bo ew ê bişên encameke şayiste ku bi dilê handerê yan yanê wan bîtin. Çi yana Helo ku take yana devera Barzan e, çi yana Rwandiz ku şarê Rwandizê ya şarê Rwandizê ye, yana Çoman jî li Balekatî ye, yana Soran jî ku take yan e xula pile nayab yariyê diketin hêviya serkeftinê bo hemî ev yana nedixwazîn çi yariya tepapê bî çi yariyeka dîke bî din hîva encamê baş bo dixwazîn. Belê xoşewîstan ku pêş vê yariyê ku gera eve gera yazdê ye de gerê di borî de yana helo de yariya şab û 11 xala dest xwe bêxit û li rêzbenda dehêt hat herçî yana Rwandizê je herçî yana Rwandizê je bêjin de yariyê rabirdû de xal hene û li rêzbenda yazdê dit wate bi ciyawaziye xalekê Yana Rwandiz û yana Helo ku yana Helo rêzbenda dehê ye û yana Rwandizê jî rêzbenda yazdê ye. Em taze yê li nêzik bîne vel xuleka 85ê ku yarî jî bêjin pênc temê tinê pênc xulek demê yariyê may ku her du yane yê pêkola dikin bo ewey gola serkeftinê tomar bikin û û bişên sê xalêt yariyê nav yarîgehê bêne derve. Taybetî yana Helo ku li berdem cemawerê xwe ku evro cemawerekê zor yê amade bû li yariyê yê piştevana yana xwe dikin bo ewey bişêtin sê xalêt yariyê dest xwe bêxetin û bişêtin ku li rêzbenda dehê têtin ya 11 xala bişêt sê xalê dîke dest xwe bêxit û bikete 14 xal û biçite rêzbenda pêşeve ku wekî me amaje pê da ku yana rizgarî yaneka bêjin ya kelare yan ya îdara germiyan e 25 xal hene pêş vê yariya pêş yariya xula yazdê dest pê biketin û yana koyê jî de yariyê rabirduya şe 25 xala bi dest xwe vêxêtin û û li rêzbenda duhê têtin ciyawaziya tinê çar gola li rêza duhê têtin ku salane li Herêma Kurdistanê xola pile nayab, xola pile yek, xola pile du yarî têne kirin û û bi taybet eger basê xola pile yek bikeyn ku du yane serkevin bo xola pile nayab û du yane jî dadkevin bo xola pile du. Eger hewsa bît ev sale encam her yê bêjîn yana helo Rwandizê pişêwey bin diyariyê dahatî ji da renge neşên bigene xola pile nayabû hel xola pileyek mimîne wesê hemî pêkola dikin eger negene xola pile nabî jî her çi nebît encamekê şayeste li xola pile yek dest xwe xin bo ew bişin salê dahatî da salê dahatî da hev rêkê bikin ser Hevrêkê bikin ser rêzbendê pêşewe û serkevin bi xola Pilenaba Kurdistanê ew jî şan bi şan yana Soran xola Pilenaba yana Kurdistanê yariyê biketin. Belê bînerê zarê Kirmancî ku em ê li berew bijîn xolekê di kotayê yariyê çîn ku yariya berdewam e di navbeyna yana Rwandiz û yana Helo li şaroçkê bilê ku yarî bi rêve çîtin bes zor came wekû rahêner û yarîzan û serokê yanê Me qiseyê dikirdî û bo dezgayê Zarî Kirmancî amaja pindê kirdî ku yarîgeha wan yarîgeheka pêwîst nîne. Ew hel berhindê jî encamê wan wekû pêwîst nîne. Derve yarîgeha xweşane xalid zêdetir wekû li nav yarîgeha û berdem cemawerê xwe bi dest dixwin. Ev jî hemû bo hindê digerîne ve ku yarîgeha wan wekû pêwîst nîye. Boye dawa layenê peywendar ken bo ew yarîgeha Yana helo jî wekû yanê dîke yê Kurdistanê bête nûjen kirine ve bo ew jî ku takeyanê takeyana qeza Mêrgesorê û devera Barzane bo ew jî yarîgeheka şayiste hebît û bişên yariyê xwe yê pile yêk ku ev sala li pile yêke yarî biketin û bo ew bişên encamekê şayiste dest xwe bêxîtin û û serkevît bo xula pile nava Kurdistanê. Hemî yarîzan û rahêner û serokê yanê bêjin zor gileyî û wan rexneyê li nav jiyanê yariyê tey ku ev bêjin bo cara çendê ye zerbe ceza dawa zerbe ceza dikin bes diyar e bêjin nav jiyanê yariyê bê guh dane hîç yarîzan û serokê yanê û rahênerê û yariya berdewam ketin û yê pêkolê diketin ku yarî li dest neçite derê û bo ew yariya berdewam bîtin û her du yane jî hewl den ku taze ku kevîne bi golekê bo her du la yê hewl den gola serkeftinê tomar bikin û û bi sê xalê yariyê ber sê xalê yariyê bêjin yarîgeh bîne de taybetî yana helo ku li berdem cemawerê xwe û li ser erdê xwe yariyê diketin. Diyar e navbijîvanê çarê ku bêjin yê em ê li bera xulekê di kotayê çîn yê bêjin xulekê îzafekirî yê dersê de dê berz kete ve da xwe çend xulek. Di vê yariyê de demê we hatiye kuştinê bo ewey ev deme bigêrîn teve û yariya berdewam bîtin û nabeyna yana Soran û ey efwen yana Helo û yana Rwandiz ku her du yaneyê îdara Soran in, nûnerê yana Soran in ku li xûla Pileyeke Kurdistanê yarî têne kirin ku ev e navbijîwanê çarê pênc xûlekê demê zêde kirî demê zêde ev e ji gola gola duwê bo yana Helo hate tomarkirinê yarîzanê wê şa bêjin xûleka 91ê gola gola duwê bo yana xwe tomar kir ji taze jî em ê weko diyar e li bêjin ser şaşê zarî kirmanc de ku keyfxweşiya yarîzana û serokê yanê û rahênera û cemawerê yanê ku hemî piştevanê yana xwe dikin û ku şe gola serkeftinê ku taze jî vî eger vê encamê nayê bîtin ku yarî dûmahî bîtin ber berjewendiya yana helo da bîtin du gola beramber golekê ku yanit bêjin yana helo ku pêş vê yariyê wekû me amaje jî pê da ku 11 xal hebûne di vê yariyê de eger sê xalê yariyê dest xwe bixîntin dê bîte 13 dê bîte 14 xal û dê her kişitin berew rêzbendê pêşeve herçî yana rûan dizêje dê 10 xal mînûn û li rêzbenda 11 dê mînteve dê çaverê yariyet yanê dîke ket ku evro sibey dê li hemî yarîgehê li Kurdistanê bêjîn dê pirêveçin yarî dê xwe bêjîn rêzbenda yana Rwandizê dê geyte çi astekî. Wekû me dîtî ku yana Heloşal xuleka 91ê rêka yarîzanê xwe re jimare ne Mehmûd Mehmûdî gola serkeftinê tomar kir ku taze jî yarî du gola beramber golekê berjewendiya yana Helo da ya berdewam e ku taze jî navbijîwanê yariyê fîklê da ve û careka dî yarî dest pê kide ve yarî jî em bijîn xulekê ziyad demê zêdekirîne ku taze jî xuleka 92 ye tenê sê xulek mane û yana Rwandiz ya hemî pêkola diketin eger her bijîn her çi nebîtin bişêtin gola serkeftinê gola serkeftinê bijîn gola wekeviyê Gola wekeviyê tomar ketin û yarî xalekê bo her du lako da bijîn. Yana Rwand yana Helo jî herçî yana Helo jî yê berevanê ji gola xwe diketin bo ewey bişêtin. Sê xalê yariyê li berdem cemawer û nav erdê xwe bête derê. Ku taze jî wekî wa diyar e ku yarî bêjîn fauleke li ser fauleke li ser yana Helo ku li her du yarîzanê her du yana yana çi yana Rwandizê bît çi yana Helo bît narazayê derbinin ku fauleke bêjîn golçî yarîzanê yana Helo top arastey golçiyê xwe kir golçiyê wê jî bê guhêdane bêjîn fîkana bijîwanî top vegirt û ev e jî bûye faul ser hate girtinê. Ev faula bêjîn hemê bêjîn piştevanê yana Helo serok û rahêner û û yarîzanê wê tore kirdin û herçî yana yarîzan û rahêner û serokê yana Rwandizê jî dilxweş kirin bo ewey yana Rwandizê ku hemî pêkola diketin eger serkeftinî jî nebîtin bes xalekê vegere teve bo şarê Rwandizê. Bînerên Zarî Kirmancî wekû me amaje pê da ku her du yanêt Rwandiz û Helo ku take nûnerêt bêjin îdara Soran in xula pileyeka Kurdistanê yariyê dikin yana Soran jî xula pile niha bû yana Çoman jî xula pile du yariyê ket. Ev taze fauleke li ser yana Helo ku yarîzanêt yana Rwandizê yê li ser topê rawestay bû hewê cêbecê bikin û bişên gola wek heviyê tomar bikin û û eger sê eger bijîn eger sê xala jî nebî bi her çi nebîtin bêjin wek hevî xalekê vegerine şarê Rwandizê. Her çi yana Heloş ye yê her çi yana Heloş ye bêjin hemî yarîzanê xwe gerandiye ve bo ew ê bişêtin bergiriyê bêjin bişên bergiriyê li gola xwe bi tora xwe biketin bo ew ê sê xalê yariyê vegerê teve û bişêt jimara xalê xwe 11 xala berz keteve bo 14 xala. Ku taze jî ev jî fauleka xeter bêjin fauleka metirsiye li ser yana Helo hemî yarîzanê yana Helo yê vegeriyay. Bo ew ê bergirî tora gola xwe bikin û lê negerin ev tope biçîte nav golê da û bişên du gola beramber golekê serkeftinê ser yana Rwandizê de tomar bikin. Nûke jî em ê demê zêdekirî ku vel xulek ev faul arastey golê kird û ev e yarîzanet yana Helo birên şan topê gola xwe em bêjin tora gola xwe parêzin û û neş lê negerên yana yarîzanet yana Rwandiz bişin sê xalê tobar bikin. Belê bînerê zarî Kirmancî ku em taze yê bêjin. Xulekê kotayî hatiye wekû diyar e ku ser şaşê zarî Kirmanc ra diyar e ku cemawerê yana helo bêjin hemî hemî kes bêjin hemî çîn û têja ve bêjin ku lêre em ev amade bûy hemiyet piştevanê yana xwe dikin bo ew ê bişê sê xalê diyariyê berdem cemawerê xwe û li nav erdê xwe vegerêt û û bişêtin sê xalê diyariyê li parêzîtin û jimara xalê xwe li 11 xala berz keteve bo 14 xala. Ev jî taze jî hêrişeka diye bo yana helo hewl didin eger gola sê jî tomar tomar neketin bes parêzgariyê bêjin encamê yariyê biketin ku bi du gola beramber golekê di berjewendiya yana helo de. Herçî yana Rwandizê jî yê hemî pêkolat ketin bi xesaretî li nav yarîgeha bilê neyte derê û bi sê bêjin eger herçî nebî gola wekeviyê tomar biketin û bişêtin bi xalekê bigerite ve şarê Rwandizê. Taze jî yariya berdame ku em ê li xolekê dibêjin demê zêdekirî da ku bêjin navbijiwanê navbijiwanê bêjin temaşa bêjin katijmêra xwe diketin bo ewey fîka dûmahîkê lê bidetin û yarî du bêjin du gola beramber golekê li berjewendiya yana helo bi kotayî bêtin. Belê bînerê zarî Kirmancî ev e navbijiwanê yariyê fîka damiyê lê da û yarî berjewendiya yana helo du gola beramber golekê kotayî hat ya şa yana helo şa jimara xalê xwe 11 xala berz keteve bo 14 xala û herçî yana Rwandizê je tenê 10 xal hene û li rêzbenda 11 te çaverê yariyê dahatî diketin ku evro sibeş yarî dê li hin yarîgehê ciyawazê di Kurdistanê birêveçîtin û û eger bêjîn encam berjewendiya hindek û yana da bît ew ê ku bêjin rêzbenda wan ne baş bîtin gel Rwandizê renge bêjin ve encame jî yana Rwandizê nemîn teve rêzbenda 11 û dakevîtin bûye yariyê dahatî jî yariya dahatî yana Rwandizê nav yarîga xwe berdem cemawerê xwe gel tenahiye û herçî yana heloş e dê çite bêjin çite gel yana şorîce dê yarî ketin. Belê bîner û bîserê zarî Kirmancî ewa hingodîtî yariya nabeyna Rwandizê û helo dabû bi serkeftina yana helo wekevî hat bêjin kotayî hat du gola beramber bi golekê. Heta yariyeka dî bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin.